E moshon. Tin miembro di Parlamento ku a firma e moshon aki ku ke hasi un aklarashon, señor Schotte? Danki, señor presidente. Señor presidente, ken por ta kontra pa limpia Kòrsou? Ken por ta kontra pa laga nos permití, si akaso mes ta pueblo a susha su mes kas, su mes Kòrsou, dun'é e oportunidat awor aki pa den un esfuerso konhunto nos ruim op i limpia Kòrsou, dunando un tempu di grasia pa asina landfillnan di gobièrnu, Koral Specht i tambe Malpais ta habrí i liber na akseso grátis pa e sushinan aki por haña nan destino kaminda ekspertonan sa kon pa atendé ku e sushi vèr. Señor Presidente, ta via di e ruta aki nos ke urgi Gobierno pa duna e autorisashon ku landfillnan ta habri pa un periodo di gracia i permiti ku pueblo konhuntamente ta aktiva den e proksimo periodo di gracia pa ruim op i limpia Kòrsou. E pregunta ta keda si nos ke tilda ku ta e pueblo mes a susha su pais. Ki ta kita nos di duna nan espasio pa ora ki nan amendá nan fayo kometé den pasado? I ku asina un akshon konhunto nos tin Kòrsou n'e nivel di limpiesa ku nos tur ke tini. Ta den e spiritu aki, señor Presidente, frakshon di MFK a presentá e moshon aki ku kolega Cooper a purba di kròs e otro un banda. No haña muchu oido, pero nos ta spera ku nos tur tin e sentido di urgensha awe pa duna un espasio pa si ta pueblo a susha su mes pais, dunele e oportunidat p'e amendá su fayo i rekurí na tira e sushinan aki afó den e periodo di grasia. I p'esei nos a presentá e moshon aki i nos ta spera ku nos por manda e señal di urgensha aki i urgi gobièrnu pa duna en bèrdat pueblo di Kòrsou e periodo di gracia aki landfillnan sin ningun gastu envolvi.